Aasaanerani inuit sulinngiffeqarlutik maanna angalanerat pissutigalugu aapekorpernerup nunatsinnut anngunnissaa nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit ilimagineqarpoq. Uippallertoqartariaqanngitsorli ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq. Una tunillaassuuttorujussuunngilaq, atoqatigiinnikkut immaqaluunniit timik qanillivilluni aatsaat tunillaassinnaagami. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut saqqummiukkumaarparput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuiattut ullorsiornitsinni oqaluffimmi qilaatersortitsineq qinnussinermi dronningi naalakkersuisullu taaneqannginneri palasip Markus E. Olsenip atorfimminit suliunnaarallartinneqarnerminut pissutaanerarpai. Iliuutsini arlaatigut kinguneqartinneqarumaartut suliunnaarallartitaanermilli kinguneqarnissaa naatsorsuutigisimanagu Markus E. Olsen nassuiaavoq. Uanga ritualip kiffaanngissuseqartereerpaanga, uanga nammineq ilusilersinnaagiga. Markus E. Olsenip qinnut nammineq qanoq ilusilersinnaaneranik allaqqasoqarmat rituali malillugu ukiutoqqami inuiattullu ullorsiornermi oqaluusiorsinnaatitaaffini atorsimallugu nassuiaavoq. Aana najoqqutassarput una malillugu oqaluussissaatit. Kisianni ukiutoqqamilu ullorsiornitsinnilu palasip nammineq tamaasa aalajangersinnaavai. Suna najoqqutariniarnerlugu. Taava taanna uanga atorluakutsukutsoorpara. Una rituali. Malippara. Nammineq allaqqareerlugu. Markus E. Olsenip Danmarkimi palasinngorniarnermini qinnussinermi dronningikkut naalakkersuisullu tamatigut ilanngunneqartariaqarnagit paasivaa. Qallunaat Nunaanni ajornanngippat sooq maani ajornartoq. Sooq taamatut taava uanga ilitsersuunneqarpunga. Maani ajorsimappat. Inuiattut ullorsiornitsinni inuiattut nammineersinnaassuseqartugut palasi Markus E. Olsenip oqaluussinermini oqariartuutigaa. Ilagiit kalaallit naalagiarnermi ritualianni kunngikkormiut naalakkersuisullu taaneqarnissaat ilaavoq. Qilaatersortoqarsinnaavoq taamaaliunnginnermili akuersissuteqaqqaassaaq. Qilaatersortitsinera taanna uanga nammineq palasitut kiffaanngissuseqarlunga pisinnaatitaaffigivara. Oqaluussissutinnut ilaammat. Inuiattut napatinneq. Qinnussinerminilu ataqqinartorsuaq dronning Margrethe kunngissarlu Frederik sugisaalu tamaasa ilanngutinnginneri siuligut kunngeqarnikuunnginneri aatsaalli nunasiaataanerup kingorna kunngeqalernikuunerput palasip tunngavilersuutigaa. Jiisusi oqariartuutaa maleqqissaassagutsigu tulliit ilittut asassavat. Aamma assigiinnarpaa tulliit ilittullu ataqqissavat. Ataqqinarnerusoqanngilaq aamma ataqqinannginnerusoqanngilaq. Sooq taava pavungarujussuaq inissiisoqassava, illit ataqqinarneruvutit, ataqqinartorsuuvutit illit. Sooq taava una kanna taava suusimassava ataqqinannginneq. Ila. Inuit taama naligiinngitsigisumik pissuseqarfigineqarnerat uanga peqataaffigerusunngilara. Taamatullu naalakkersuisut qinnussinermini ilaatinnginneri ima nassuiarpaa. Ulloq manna tikillugu nalaattuarparput. Inuit naalakkersuisunngoraangamik pavungarujorujorujussuuvoq imminut ilai, imaanngilaq tamarmik ilaa. Kisianni nalaattaqarnikuuvugut. Kalaallit qaffalaaraangami nunaqqatini samungarujuk isigilertarai. Uanga taanna nuannarinnginnakku. Inuiattut ullorsiornitsinni naalagiartitsinermini oqariartuutigisani nammineq inuttut qanoq pissarsiaqaatigineraa aperigatsinni ima akivoq. Taava inuit ilisarisinnaasaannik, tarrarsorfigisinnaasaannik taakkuupput. Inuit uummataa ikikkusunnikuugakkit. Aamma ikippakka. Taanna ikittaat. Toortaa sumiinnersoq nalunnginnakku. Inuiattut ullorsiornitsinni allaanerusumik naalagiartitsinermi kingorna arlaatigut kinguneqartinneqarumaartoq Markus E. Olsenip naatsorsuutigereersimavaa. Kisianni Taamaariu kinguneqartinneqarnissaa naatsorsuutigisimanngilaarpara. Palasip Markus E. Olsenip atorfimminit suliunnaarallartitaaneranut tunngatillugu biskoppi Paneeraq Siegstad Munk sulisoqarnermut tunngasuummat oqaaseqarumanngilaq. Nuummi angut 30 sinnilaarlugit ukiulik arfininngormat toqutseriarsimasutut pasineqarluni ulluni 25-ni tigumigallagassanngortinneqarpoq. Nuup ilaanni Nuussuarmi arnaq 20 sinnerlugit ukiulik arfininngormat savilersorfigineqarpoq. Angullu toqutseriarsimasutut pasisaq eqqartuussivimmi ippassaq sapaammi sassartinneqarpoq. Pasisap matoqqasumik sassartinneqarnera peqqutaalluni pasisaq savilersorfigineqartorlu qanoq ilisarisimasariitsiginersut taamatullu pisoqarneranut suna pissutaasimassinnaanersoq ilisimatitsissutigisinnaanngikkitsik nunatsinni politiit nalunaarput. Pisoq pillugu misissuisoqarnera pisullu matoqqasumik suliarineqarnera peqqutaallutik politiit annerusumik oqaaseqarusunngillat. Arnarli savilersorfigineqartoq inuunerminik navianartorsiunngitsoq politiit ilisimatitsissutigaat. Aapikorpit tuniluunnerat nunarsuaq tamakkerlugu peqqissutsikkut ajornartoortitsisoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suliniaqatigiiffiata WHO-p arfininngormat nalunaarutigaa. Aapikorpili nunatsinnut anngutissagaluarpat aarleqqutissaqanngitsugut nunatsinni nakorsaaneqarfik ilisimatitsivoq. What do you want to see now? Naalagaaffiit Peqatigiinni suliniaqatigiiffiup qullersaa Tedros Ghebreyesus arfininngormat ima nalunaaruteqarpoq. I have decided that the global monkeypox outbreak represents Aapikorpit tuniluunnerat nunarsuarmi peqqissutsikkut ajornartoorfiusutut nalunaarutigineqassasoq aalajangerpara. Aapikorpinik tunillatsinnissap aarlerinassusaa nunarsuaq tamaat isigalugu ingasanngitsoq Europamili qaffasissoq qullersaq aamma oqarpoq. Aasaanerani inuit sulinngiffeqarlutik maanna angalanerat pissutigalugu aapikorpernerup nunatsinnut anngunnissaa nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit ilimagineqarpoq. Uippallertoqartariaqanngitsorli ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarluni. Una tunillaassuuttorujussuunngilaq, atoqatigiinnikkut immaqaluunniit timi qanilliivilluni aatsaat tunillaassinnaagami. Taamaattumik erngumassutiginngilarput. Inuit 14.000-it nunani 71-ini aapikorpimit tunillanneqarsimasut maannamut nalunaarutigineqareerput, tallimallu nappaammik toqquteqarsimasut WHO-p nalunaarutigaa. Nappaat nunatsinnut anngutissagaluarpat nunatsinni nakorsaaneqarfiup najoqqutassiai peqqinnissaqarfinnut nassiussuunneqareerput. Aapikorpernerlu amerlanerpaat peqqinnissaqarfinniit ikiorneqanngikkaluarlutik qaangertarmassuk annerusumik aarleqquteqartoqartariaqanngitsoq, Paneeraq Noasen oqarpoq. Una nappaat amerlanerpaarpaarpaanut ulorianannginnami soorunami tujorminartorujussuussaaq taamatut anillattoqarluni kuppiisarsuarnik. Kisianni ulorianaateqanngilaq taava aamma amerlanerpaartaat nammineerlutik anigortarpaat. Nappaat siammatsaaliorniarlugu inuit angerlarsimaffimminni errorsikulanissaat atoqateqalersinnanilu eqqarsarluaqqaarnissaq pingaaruteqartoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmi nakorsaq oqarpoq. Taamaattumik eqqiluisaarneq oqorutit taavalu allarutit qalaattarnissaat. Kisianni pingaarnerpaarpaavoq atoqateqassagaanni usuup atortarnissaa. Nalunnginnatsigu aapikorput massakkut tunillaassuupput atoqatigiinneq aqqutigalugu. Aapikorpernermut takussutit tassaasarput kuppeerarnermut assingusunik kuppinik anillattoorneq, qiiaqqajaaneq, kissarneqarneq, niaqorlunneq nukitsigullu anniarneq. Paavi Frans nunap inoqqaavinut utoqqatseriartorluni Canadamut sapaatiummat tikippoq. Aajunalu paavi illoqarfimmi Edmontonimi tikilluaqquneqarluni nunap inoqqaavisa siuttuinik ilassinnittoq qilaatersorfigineqarlunilu. Katuullit Canadami atuarfinni angerlarsimaffiutigisuni nunap inoqqaavisa meerartaanut ajortuliorfiginnittarsimanerat pillugu utoqqatseriartorluni paavi Canadamiippoq. Naggueqatigiit Inuit, First Nationsit Métisillu meerartaasa atuarfinni angerlarsimaffiutigisuni katuullinit ingerlanneqartuni Ajortuliorfigineqartarsimanerat nunap inoqqaavisa 1993-imili ammasumik oqallisigisalerpaat. Edmontonimi, Quebecimi Iqalunnilu aaqqissuussani sapaatip akunnerata ingerlanerani peqataassaaq. Angerlarsimaffiutigisunilu atuarfiusuni naakkittaatsuliornernut utoqqatsissalluni. Taamaalilluta ataasinngornermi Qanoruumi nutaarsiassiinerput tamaanga killipparput, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.